flamenco estaba muy mal visto. Entonces eso lo hacían a lo mejor en las casas de vecinos, por distraerse, por reírse, por pasárselo bien. La sombra que tú traías no quiso saberme bien y se vino por la vida. Un don divino que le da Dios a los gitanos, que tienen ese don de cantar y doler cantando, y que te duela a ti que estás escuchándolo. Levantará la cabeza. Si te orientan un poco y a ti te comunica y te dice algo, pues entonces te invita a entrar. Y una vez que entre, pues cada día te gustará más. Ese es el flamenco, el que no está adulterado. El flamenco no tiene nada que ver con los lunares, ni con nada de eso. La puerta de la República, loca de la libertad. ¡Ole! Ya puede ser itán, payo, inglés, francés, japonés. Pues lo que siempre se ha dicho del flamenco es una forma de vida. Y yo antes no lo entendía, ahora lo entiendo. Nací en Santiago de Chile y me vine a Sevilla para aprender a bailar bien. Mi Habana viste lo mejor y más completa que una flor. Lo que me parece apasionante de esto, pues el camino tan, la línea tan fina que existe entre la persona y la cantadora. Y así es.